I aunke Parlamento ta ku reses trabounan ta sigui, Komishon Fiho di Kompanianan di Utilidat ta reuní ku e minister enkargá i e komishon awor tin un mihó bista riba kiko tur e gobièrnu ta hasi riba e situashon di Valero. Loke ku sigur a sobresalí den e reunion ta ku gobièrnu ta bon informá i prepará si yega un situashon pa reapertura di e refineria. No tin un detaye tékniko, finansiero, di merkado, di konosementu di merkado di krudo, konosementu di kompanianan ku ta a òf ta den posishon pa por kooperá na un reapertura. Gobièrnu tabata su ta sumamente bon informá, prepará. Esei a resaltá enormemente den e reunion ayera. Di dos, e a sobresalí ku niun momento, for di momento ku e refineria a sera atrobe na 2012, niun momento gobièrnu a stòp di buska den un forma aktivo pa pa e reapertura. Den kombersashon ku minister bin sali afó ku minister ta hibando kombersashon ki ora e bai afó òf ki ora un kompania bin Aruba òf ki ora ku kalke hende bisa bo sa kiko tal desaroyo tin sea na Rusia, na China, na Sur Amerika, na Merka. Minister ta sumamente bon prepará, informá ariba tur tur aspekto. Loke ku gobièrnu a informá por a komprendé ku di nan parti tin diferente esfuersonan ku a hasi i ta hasiendo ainda. A sali bon na kla ku gobièrnu a usa e moshonnan ku parlamento a presentá durante tratamentu di presupuesto pa instituí e komishon i tuma un paso mas den tur e intentonan ku ya gobierno i espesífikamente minister De Meza i su team a hasi. E konstelashon di e komishon ta konosí serka bosonan i pa loke ta komishon nos a puntra minister kiko ta e tarea, wèl a sali na kla ku nan tarea ta pa buska aktivamente ku nan eksperensia i konosementu Kompanianan, invershonistanan buska un fórmula ariba merkado internashonal pa un reapertura di refineria. Pero no djis un reapertura pa un òf dos aña, un kos ku ta bai ta sostenibel pa bas tempu. Apesar di ku e refineria aki ta di un sierto tipo spesífiko ku ta hopi ligá na e tipo di petroleo di Venezuela. Tambe a hasi diferente análisis riba e refineria pa asina ta na altura di e kapasidat ku e tin aktualmente. No tin mester di bai hasi ningun estudio grandi, kostoso. Tur informashon, tur plan, tur análisis t'ei. I di loke mi a komprendé hopi detayá, pasobra minister ta disponé di análisis i rapòrt i studionan ku Valero a hasi pa nan mes i minister lo kompartí esei ku e komishon i ku kualker invershonista, kualker kompania serio den e fórmula ku e komishon ta bai buska. Parlamento lo keda pendiente di gobierno pa haña informacion di tur e pasonan cu lo tuma. Loke ta bon cla pa fraccion di avp ta cu e espacio ta keda habri, si logra habri e refineria lo para su tras, pero si no logra lo sigui traha pa algo otro.